Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Иацаҳҵоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы иҟоу аибашьра иазку адырраҭарақәа реиҭарбара. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ашьҭахь, Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа еиҿыркаауан адырраҭарақәа аибашьраан имҩаԥгаз ажәыларақәа ирызкны. Урҭ рҟны аибашьцәа иргәаладыршәон ирывыршьааз рҩызцәа, еиҭарҳәон афырхацәа ргәымшәара атәы. Ҳкорреспондентцәа рҽазыршәон аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз дарбанзаалак ихьӡ аҭоурых аҿы ааныжьра. 30 шықәса раԥхьа, ииуль мза 4 рзы, Гәымсҭатәи ахырхарҭала ҳаибашьцәа ажәылара мҩаԥыргеит. Уи ахҭыс иазкуп уажәы ишәыдаагало Енвер Арџьениа авторс дызмоу адырраҭара. Аибашьра аҭоурых иадыруеит иреиҳаӡоу афырхаҵареи агәымшәареи ирсимволхаз ахҭысқәа. Урҭ рахьтә акык-ҩбак рыӡбахә ҳҳәоуп, ахәшьара рыҭоуп. Егьырҭ џьара акала урҭ ирыҵамхоз инагӡаҵәҟьаны ажәлар иахьа уажәраанӡагьы ирыздыруам. Уажә ижәбо акадрқәа ҭыхын ицқьаны шықәсқәа жәаԥхьа, ииуль 4 аҽны ашьыбжьон. Шықәсык ари ҵҩа змам аамҭа иужь азы еимгеимцарак иаҩызазаргьы, ҳара ҳзы уи маҷым лкаак аҟаҵараз. 17 сааҭ аԥсреи аԥсҭазаареи рыбжьара, аихаӡеи ахаҳәи анхәашоз, аха аибашьцәа рфырхаҵара аҿаԥхьа ауаҩы иҭархаразы иҭыжьыз абџьар хкқәа зегьы анымчыдаз. Абырсҟак абри Гәымсҭа нырцә ҳаибашьцәа гәыԥҩык аӷа ипозициақәа руак ааныркылон. Урҭ Гәымсҭа ацҳа иқәсит ииуль 4 ауха. Ицон аӡы ирны аиааираз аԥсра иаԥыларц. Ари ҵыԥх ииуль 4 азы. Ари иахьа шықәсык анҵы. Аамҭа аҿаԥхьа агәалашәара анымчыдаха, усҟан ауп ауаатәыҩса зегьы анырцәыӡуа. Ара еиқәшәаз реиҳараҩык рхьаан ари зԥацәа зцәыӡыз анацәеи, зашьцәа уаҳа рылабара змоуа аиҳәшьцәеи, забацәа ззыхнымҳәуа ахәыҷқәеи рхьаа ауп. Урҭ роуп гәыла-блала аибашьра збаз, зывараҿ ахызаҵә зыԥсҭазаара ҿнаҵәаз, рҩыза ибла еиқәызыԥсаз, зшьапы амнахыз, ахәрашәа изызҳәаз. Урҭ еизеит иргәаладыршәарц рҩызцәа. Шықәсқәа жәаԥхьа, иахьазы зегь ззеиԥшшәа иубо, аха аибашьра ду иашаҳаҭу Гәымсҭа ахықәан, уи зцәажәозҭгьы. Арахь шәызегь шәанықәсыз, шәахьцоз дырҵәҟьан шәықәсызу? Ҭахаҵәҟьоуп ҳәа уарҳәоит, нас, 95, 99 процентов шԥсо ҳарҳәт, аха нас цар ҟаломызт, умшәаргьы имшәо агаӡа иоуп, аха иаҭахын. Усҟан ашәарагьы ҳгәаламшәазар ҟалап. Аҷкәынцәа рызегьы еибашьит иӷәӷәаны, акәызра ҳәа иҟан. Ааи, урҭ афырхаҵараҵәҟьа аадырԥшит. Аӷацәа раԥхьатәи рпозициа хцаны, дара рҭыԥ ааныркылеит. Арратә командаҟаҵара ари ажәылара ақырҭқәа ржьаразы еиҿыркааит. 130-ҩык ҳаибашьцәа иааныркылон аӷацәа рбаталионқәа ԥшьба 17 сааҭ. Урҭ рышҟа ииаган ақәылаҩцәа рымч хадақәа. Убри ала, ҩадала ицоз аҩбатәи абригада иаҳа имариаз амҩа азаартын. Аха ари ақырҭқәа ржьаразы еиҿкааз ажәылара рыԥсҭазаара аҭаххеит ҳаибашьцәа. Сааҭқәак рыла иҭахеит 35-ҩык ахацәа. Ихәын аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, шамахамзар, зегьы. Абра ажәылара иалахәыз, иҭахаз рҭынхацәа, абригада акомандаҟаҵара ахаҭарнакцәа еизеит иргәаладыршәарц рҩызцәа. Амитинг ааиртит усҟантәи ажәылараан актәи абригада анапхгара иалаз Витали Смыр. Еизаз минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит фырхаҵарала иҭахаз. Ажәылара ацашьа далацәажәеит абаталион акомандаҟаҵаҩ Зураб Қәҭелиа, аӡәаӡәала рыхьӡ иҳәеит абри ажәылараан иҭахаз ҳаибашьцәа. Ицәажәеит аибашьра аханатә иалахәыз арота акомандир Алик Лазба, абра иҭахаз Вахтанг Ганба иан, егьырҭгьы. Ақәгыларақәа рҟны ҳәарада излацәажәоз ҳаибашьцәа рфырхаҵареи ргәымшәареи атәы акәын. Усҟан иҟаз аҭагылазаашьа иахҟьаны, Изалымшеит ҳаибашьцәа рыԥсыбаҩқәа арахь аиагара. Урҭ анроу ииуль мза аҵыхәтәантәи амш азоуп. 17 часов шёл бой. Во время ночного боя люди, которые погибли, это спустя, после месяца, после долгих переговоров с грузинской стороной, после месяца мы их вытащили оттуда. Вытаскивали наших бойцов. Ребята, это в основном графукцы и родственники близкие, работали там, но многие были там не захоронены. Они месяц в конце моста и разговаривал с командиром грузинской стороны. Перед нами я спросил ребят, я говорю: «Кто он?» Они говорят: «Не знаем, говорит, понять не можем». Говорит, трудно было его разобрать. И тогда этот командир батальона, это грузинская сторона, снял свою шляпу, бросил, кто бы он ни был, говорит, он герой, говорит. И действительно, они все герои. И это уже признала не то, что наша сторона, это признал сам противник, что эти все люди, которые перешли мост, все они герои. Аха урҭ аамҭа рыман аанкылараз, ирлышон ажәылара мап ацәкра, аҽыҵәахра. Аха ус акәымхеит. Иқәсыз аҷкәынцәа ахԥатәи абаталион актәи абригада ракәын. Нас ари аус аҟаҵара сыцәгьаз рдыруан, ари аԥсра азын ҳа, аԥсра сырацәахоз рдыруан. Ҳаргьы ииашаны иааҭкааны ираҳҳәеит, ара ацара изылшо зегьы ишәылшаӡом. Аԥсра рацәахар ҟалоит, ҽакы-ҽакы абас, доброволеццәа шәцароуп ҳәа анраҳҳәа, ауаа рнапы нҵаны ицеит, 97-ҩык ауаа рнапы нырҵеит адоброволеццәа ҳәа. Аха арҭ 97-ҩык андәықәла, рҩызцәагь рышьҭалеит. Ҳаибашьцәа инарыгӡеит раԥхьа иқәгылаз адҵа. Аха дара раҟара издыруада уи азы иаҭаххаз? Ҳарзыӡырҩып рхаҭақәа, ирҳәогьы хцәажәара аҭахӡам. Ацҳа ҳанықәсуаз, дара абри абан зегьы абрахь рымарахь акәын ҳарҭ ҳцар хәҭаз, убри аусала ҳаргьы ҳхысуа, ҳаибашьуа иҳамаз абџьарла ҳааиуан, даргьы абрантәи апулемиотчикцәа рацәаны итәан, абас артиллериоума ирымаз зегьы абри ацҳа иқәрыжьуан. Абра ацҳа ҳақәсыз егьызҳагмыз, Мархолиа Тамаз дырхәит, гранатомиотчикс дҳаман. Ԥхьаӡа сырхәит ҳәа зыбжьы газ иара иоуп. Инапы иақәшәт, агранатомиот икын. Аха даанымгылаӡеит. Дықәсны абра данааи, ара еиҭадырхәит. Еиҭадырхәит, ушьҭа уаҳа абра ҳанааиуаз, абна адзот ыҟан, адзот агранатомиотла еиӷьсыр сҭаххеит. Тамаз, агранатомиот, сҳәеит, иулшозар, сҳәан, еиҭасырхәит ҳәа ибжьы саҳаит. Аха нас сашьа иакәын, аха сгьежьны саратәы иҟамлеит. Аҷкәынцәа деиргеит, деиргоит ҳәа ишаҿыз, еиҭа ацҳаҿ дырхәит. Еиҭа ацҳаҿ дырхәит, убрантә ахынтәраан данырхә нахыс, ахәра шиҳәоз Гәдоуҭа дыргеит. Иԥсҭазаара далҵит убра абольницаҿы. Уи ауп, иҷкәын хәыҷы абра дгылоуп, иԥа изынхаз. Убри ауп избаз. Егьи иҭахақәаз аҷкәынцәа рацәоуп, ирхәозгьы рацәоуп, аха урҭгьы рыбџьар кырмыжьӡеит. Дара ишрылшоз, убарҭгьы ирылшоз ҳзааргон, абарбас ҳзаазгоз дыҟан. Еиҳараӡак сара абра исҳәар исҭаху убри ауп, абра ҳаныр, ҩыџьа аӡӷабцәа, амедсестрацәа абра иҳацын. Раԥхьаҵәҟьа сара еиҳараӡак далкааны исҳәар исҭаху Доча Ирма. Уигьы дҳаднагылеижьҭеи уамак ҵӡамызт. Абра усҟан Абырхәықәаа ақыҭа взвод рыман, убарҭ ҿыцны дрыднагылеит, абра дааижьҭеигьы уамак ҵӡамызт, хымш-ԥшьымш ракәын иҵоз. Абра хысбжьык лаҳар, снарядк каҳар илаҳаит акәымзаргьы, џьара дхысуа, џьара наступлениак аҟынгьы далахәны дыҟаӡамызт, аха абра ахаҵара иаалырԥшыз соуп зҳәо хаҵак усҟар изаамырԥшыр ҟаларын, лара иҟалҵаҵәҟьаз еиԥш. Уи аамышьҭахь абра Дасаниа иналыжәлон. Дасаниа-иԥҳа Мадина убарҭ ыҟан. Убригьы ларгьы, рҩыџьагьы ахәцәа рыманы абра иааиуан, абри ацҳа ацҟа уажәы. Анцәа бзиара ҟаиҵааит, ҳазегь ҳазҿу аамҭа бзиоуп. Ацҳа уажәы иҿыцны идыргылоит, иаҿуп, усҟан ацҳа ас иҟаӡамызт, абра ҳахьтәазҵәҟьа абра иԥжәаны иҟан. Ахәцәа иҟаз рызегьы аԥсцәа абра акәын иахьеидыркылоз. Абнантә ахәцәа рыманы абра иааиуан. Арантә инеиуаз абаеприпасқәа ҳазнаргон, апатронқәа, агранатомиот аснариадқәа, агранатақәа ҳазнаргон. Уи уажәы ианаҳҳәо имариоуп рызегьы, аха усҟан метркыма, сантиметркыма абра еихысуан ӷәӷәала. Абра апекарниа гылоуп, аҩнқәа гылоуп. Абна дзот ҟаҵаны иҟоуп аснаипер дахьҭатәаз. Ахы шьҭыхра зынӡак иҳаиҭаӡамызт, акопа ҳаштәаз ҳхы ҳзышьҭыхӡомызт. Аха убарҭ иҳәазаны абарҭ ахәцәа рыманы абра иаауан. Раԥхьа иҭахаз нас аҷкәынцәа абра ацҳа иахьықәсыз иҭахеит. Абра адамбаҿгьы иҭахеит ирацәаны. Аха дара рплацдарм ахь ҳанеис раԥхьаҵәҟьа иҭахаз Баба Касиоуп. Убригьы убасҟан абрахь дҳацымааиратәы возможность иман, дзаҵәуп. Иашьа даам, иаҳәшьа даам, иани иаби ыҟаӡам. Ихәыҷқәа ҩыџьа иааӡоит, иԥшәма иоуп, уаҳа аӡәгьы дыҟаӡам. Раԥхьаҵәҟьа иршьыз абра иара иоуп. Ихәыз рацәоуп. Абра раԥхьа исуҳәаз еиԥш Маҷаҟәа ибзианы акәны рхы аадырԥшит, аха сара еиҳараӡак исҳәар исҭаху, убра дҳацын замкомандир баталион дыҟан, Саманџьиа. Убригьы ӷәӷәала дхәын. Аха убри дырхәаанӡа, абра ишыжәбо еиԥш наҟ арахь, абра аӡотқәа хԥа ауп. Урҭ агара ус имариаӡам. Амнахьы ҳаҟынтә уԥшны танкла уеихсны иԥужәозар иузԥшӡом. Аха убарҭ ишылшоз еиԥш, агранатақәа ҭажьны убра иҭацәгәаз ауаа ҭарханы, сыҷкәынцәа хәыҷык наҟ инаскьондаз ҳәа убас акәын дшеибашьуаз. Аха убригьы раԥхьаҵәҟьа Ҷыҷыкәа иаамышьҭахь ирхәыз иара иоуп. Уи аамышьҭахь абра иҟоуп командир взвода, дара Абырхәықәаа ақыҭа, командир взвода ирымаз Бакелиа. Ара уажәы амост ацҳа цқьоуп нахьхьынӡа, аха усҟан ара ишыжәдыруа еиԥш, авагонқәа ықәгылан. Абарҭ авагонқәа рҿгьы абни иҟаҵаны иҟоуп, аӡотқәа, адотқәа ҟаҵаны иҟоуп. Убригьы дтәан. Убарҭ цаны, аҳ аҷкәынцәа, дабаҟоу, Мархолиа Руфик, Габниа Мирон, Бармашава Руслан, Мархолиа Давид, Аслан. Мархолиа Аслан, 400-ҩы, нас Амаба Нури. Вахо иажәлеи? Вахо Бганба. Бганба Вахо, Бганба Вахо. Ҳазегь абра иӡхыҵыз, ҳазегь абра амост иқәыз ҳаҵкьыс деиҳабын шықәсыла. Ҳазегь ҳаҵкьыс деиҳабын. Аха иара игәы хазын зынӡак, аҷкәын гәыкәын имаз. Абас абар рыбжьы аниаҳауа, абас иҳәҳәо иҟауа аԥсуаа иаҳзыцәҳәо ианалага, иуразоуроу дҩагылан апулемиот лаҟәуа дрылхсып. Дара итәы, иаргьы идәықәиҵаз рықәшәазар акәхап, аха иаргьы дара идәықәырҵазгьы иқәшәт. Абра наҟтәи рахьла, дара рганахьала абна ддырхеит абас. Арахь ҳантәы ҳаниасгьы сыхәны сышьҭан, аԥхьа днеит Оҭар Бахьымца, са сыхәны сахьышьҭаз. Бахьымцагь уа сааигәара, ну, сыхьӡ иҳәоз уа даԥсеит. Нас Базба Виталик, Тавка ҳишьҭан нас. Убри дҩеин, сырҳәазаны метров 10 слеигеит, убра акоп ашә ицон, абра. Хьымцеи Оҭырбеи дызҩыуаз уигь уа даанхеит. Нас аҷкәынцәа абрахь ианиасуаз сшарԥазы сиаргеит, и всё. Хьымцагь уа даԥсеит, и Тавкагь уа даанхеит, Виталигьы, рҩыџьагьы. Дзот аҿы ақырҭқәа дыртәан убра. Ҩыџьа ақырҭқәа дыртәан, идәықәырҵаз аграната рыгәраҿыҵәҟьа иалаԥжәеит. Базба Џьамалгьы, Базбагьы, ани, Тавка ҳәа изаҳҳәоз аҷкәын, абра егьи дауп аҷкәын, убригьы абри ҳбаталион аҿы дыҟан, убри рааигәара дыҟан, аха уи дымԥсӡеит, дхәноуп. Егьырҭ иаразнак акгьы рзымҳәаӡеит, минуҭкала рхқәа рыхнахит рҩыџьагьы, гранатак рыжәыз. Аҷкәынцәа сыцын убра Ӡиба Бесик отделение, рызегьы, зегьы иреиҳаз 19 шықәса ракәын ирхыҵуаз, иара Бесик. 18, 17, 19 абас ирхыҵуан. Рызегьы снеины ротделение аҿы иааидкыланы ианынрысҳәа, уара, сҳәеит, абрахьгьы иаҭахын нас ауаа прикрытиегьы ҳа иаанхоз, абрахь шәанысҵоит, сҳәан. Русик, рҳәеит, ҳарҭ иухумыршҭын, рҳәеит, ҳаԥсуаауп, Аԥсны ҳанхоит, иҳәеит. Насгьы, рҳәеит, Аҟәа ҳиит, рҳәеит, Аҟәа ҳааӡеит, рҳәеит, уи аӡбахә ала уаҳа егьҳаумҳәан, рҳәеит. Зегьы уаҳа егьсзымҳәеит. Ирыцыз Ашуба ҷкәын Алиас ҳәа дҭахеит абра. рыԥсаҭа бзиахааит, убри ауп, егьырҭ рызегь ӷәӷәан, иӷәӷәаны ихон, еибганы икьышьит. Иаҳдыруан ҳахаауаз, ибзиаӡаны иаҳдыруан, аха нас, аурыс иҳәашьа «Родина зовёт», ҳамцар ауамызт. Иоуп. Аихамҩа аганахь сшасыз ыҟан, амшын аганахь сшасыз, абри амшын алаҟәараанӡа зыцқьа аҭыԥ сан Цыгәа абра дҳацын. Сан дыскомандир иакәын, сара акомандир отделение сыҟан, аҷкәынцәагьы абра иҳацуп зегьы. Убысҟан абраҵәҟьа ҳааит, абри аҭыԥ ахь ижәбо, абраҵәҟьа наҟатәи аганахь шәнеир, абра хыхь ҭаԥҽу, наҟатәи аганахь ижәбоит, даже еиқәаҵәаӡа иахьаблыз апулемиотни очередь ихысуаз. Абраҵәҟьа проход аман, дара излаҭалоз, наҟ изланеиуаз. Абри аҭаларҭа, иҳәеит, нԥаажәари, иҳәеит. Џьаргьы царҭа руӡом, иҳәеит, нас зегьы еимлагәаны иаҳгоит, ари полностью, иҳәеит, адырҩаҽны зегьы ҳацхраауеит, иҳәеит, абраҵәҟьа, иҳәеит, шәышьҭшәырхиароуп, иҳәеит. Абра ҳааҭалт, абри аблокқәа ахькажьу ижәбоит, аблокқәа ҳанаарывс, аганахь шәҽашәҭ, иҳәеит, агәҭа шәтәы, иҳәеит, прикрывать ҟашәҵа, иҳәеит. Уи аамҭа агәақь ааргеит, ҳагәҭа шәеит, аха аԥхьаӡа, аҳ, ибжьы геит, аха просто шәхьаа-шәеиха ҳәа сгәы иаанагоит сара. Сыԥшын, ихы-игәы ладиҵеит, уаҳа егьыбжьы мгаӡеит. Аҷкәынцәа адыдыҳәа иҵегь ара иааҳхагылт, аха ара ацемҭа ҳаимҭа аҟәҟәаҳәа асемечка ҳасабала, уи ахьысҳәогьы урысшәоуп, аха асемечка ҳасабала агәгәаҳәа ҳгәыдҵо далагеит агранатқәа. Ҳаҷкәынцәа иԥхаз рацәоуп. Иҭахаз аҷкәынцәа ҳаиҳабы Рода Сандра дҭахеит, уи ара усгьы иҳәеит, егьи аҷкәынцәа Уҭҳара Багатель, Мурадик, Барцыц Ҭемраз, Габлиа Даур, ара иҳацҭахаҵәҟьаз роуп. Абра, ихьзи, Мурадик рыцҳа, ари Барцыц Тусик, ҳа зегь ҳзеидтәалаз аграната абра иҭатәан дара, иршәны иҳалажьын, ҳархәит. Нас Даургьы, Ҭемразгьы, шәааи, шәҳацхраа арахь, ахәцәагьы иаанымгылаӡакәа абри атраншеиа иҭаршәны, абра ақырҭцәа ахьтәаз еиларҿагылан, урҭ уа иршьит, аграната бжьгьы геит. Иреихсит. Барцыц Ҭемраз Уҭҳаратәиуп, Габлиа Даургьы Уҭҳаратәи. Егьи Багателиа Мурадик ара атраншеиаҿы аҵыцха дыхәны дкажьын, иӷәӷәаны дыхәны дыҟан, аха абри хәра зегьы чҳаны, аҭын дахәо диан. Шәа шәцеи, иҳәеит, са сышәзыгаӡом, иҳәеит. Излауала, иҳәеит, шәа шәыԥсқәа ргы, сара сиазаауеит, иҳәеит. Нас ари Барцыц убри Уҭҳаратәи иӷәӷәаны ичашкақәа иамаӡам. Уи иареи сареи зегьы исаахан, саан, ҳахәны, ҳҳәазаны ҳдәықәлт. Ақьаадқәа рџьыба иаҳҭамызт, избанзар, документқәа зызмаз ҳаҟан, нас ус иҳацхуеит ҳәа згәы џьбараны иҳацраны иҟаз ыҟан. Изыҟан убыс еиԥш, иеихараны иҟаз ыҟан рацәаны, аха ҳахьӡқәа маҷ иаҳҳәон, егьи ус хәыҷык акәын ишеибаҳҳәоз. Рома Габечик дысгәалашәоит. Рома Габечиа, иаша шәасҳәар, Рома Габечиа ҳареи алаԥхьатәи аҿыбгара анац ҳаҟан, убра ҳаиқәшәеит. Нас ауп дасу ашьа ашиҵыхра ҳаналагаз. Уи аҽны ара ицоз, зыԥсадгьыл знапы аларԥсны изкыз ҳаруааи, хганк рыла урҭ иааныркылоз ақәылаҩцәеи реибашьра хыхьынтәи Ешыра иҟаз аурыс архәҭа аҟынтә избоз афицерцәа ирҳәеит ас еиԥш агәымшәара афырхаҵара шамахамзар аибашьра аҭоурых ишазымдыруа. Ахы змаахоз дгьыл ҿыҵак шыҟамызгьы ҳаибашьцәа шгылац игылан. Ганкахьала ари амш азы иаҭахымзар ҟалап уажә ҳазлацәажәо. Аха изааӡарызеи? Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы имҩаԥысуа аибашьцәа реиқәшәарақәа раан агәынамӡара маҷымкәа иаадырԥшуеит. Ирҳәоит аибашьра иацыз ауадаҩрақәа зхызгаз, урҭ раан фырхаҵарала иҭахаз изаԥсоу ажәа рызҳәам, ихәҭоу аҳамҭақәа ранашьам ҳәа. Уи атәы иахьа зегь рыла иблу анацәа рымацара акәым изҳәо, ирҳәоит аибашьцәагьы. Ҳақәгәыӷлап, аамҭа зегьы рҭыԥқәа рҟны иргылап ҳәа. Иахьа, иахьакәзар шықәсык ҵуеит, аиааира зыԥсра иаԥыларц Гәымсҭа ирышьҭеи ҳаибашьцәа. Урҭ рахьтә 35-ҩык уа ииуль 4 аҽны наӡаӡа иаҳцәыӡит. Ҳаԥсы ахарушь урҭ ргәалашәара